Helo. Nawr, ydych chi weithiau yn teimlo ychydig bach ar y goll? Fi yn, a chymod beth sy'n wastad yn helpu fi yw i wneud rhyw fath o ymarfer corff. Felly, does dim rhaid bod yn ymarfer corff caled, jyst fy mod i yn symud y corff mewn rhyw ffordd, fi wastad yn teimlo ychydig bach yn well. A na'n gwmws beth i fi yn mynd i fod yn gwneud heddi. Nawr y symudiad bach cyntaf ni'n mynd i fod yn gwneud mwyn gweithio blaen y corff, felly blaen y coesau fan hyn, yw fi'n mynd i droi ar yn ochr fel bod chi'n gallu gweld e o'r ochr. Ond ni'n mynd i roi y dwylo ar y cefen ac yna ymestyn y trad tu ôl. Felly mae hwnna wedyn yn dino blaen y coesau. A ni'n mynd i wneud 12 o rhan, 3, 2, 1 ac 1, 2, 3, 4. Na chi, dewch mynd i ryw fath o rhythm. Da iawn, 4 olaf, 3, 2, 1. Da iawn chi. A chofiwch, os ych chi yn teimlo'n hyderus neu bach fwy o egni, gallwch chi wastad ychwanegu bach o neidio neu rhedeg i'r symudiad yna, iawn. Nawr, y symudiad bach nesaf, mwyn i ni cael gweithio hyblygrwydd yr ysgwydd ac i gryfhau top y cefen, fi moyn i chi roi eich trad yn agosach at ei gilydd, fi moyn chi bwyso drostodd a cadw'r pengliniau'n feddal. Yna, fi moyn chi godi y braich i fyny a dewch a fi nôl i lawr, ac yna fi moyn chi godi y fraich arall a dewch a fi nôl i lawr. Mae'n bwysig bod y dwylo yn gwynebu mewn fel petai chi'n clepio, iawn? 12 o rhan, 1, a nôl i lawr. Felly mae hwn yn gret, achos mae wir yn gweithio cyhyrau yr ysgwydd i sicrhau bod ni yn cadw yn hyblyg. Mae'r ysgwyddau a'r pecs na yn gallu mynd yn dyn iawn, yn enwedig os y'n ni'n eistedd lot yn ystod y diwrnod. Felly mae'n bwysig bod ni'n cryfhau y cefen ac yn gweithio'r cyhyrau. Na chi, ni'n mynd i wneud rhif 10 a 2 bach olaf, 1 ar 10, 1 bach arall, 20. Da iawn chi. Nawr, mwyn cael gweithio'r pecs, fel nes i sôn am jyst nawr, ni'n mynd i fod yn dod â'r breichau fan hyn, ac yna fi moyn chi agor nhw a dod nôl ar gau. Felly eto, os ydyn ni wedi bod yn eistedd lot yn ystod diwrnod, bwysig i agor y corff allan. A ni'n mynd i 12 o rhan, 3, 2, 1. Agor, nôl, agor, nôl. Na chi, cadwch yn neis ac yn llyfr. Da iawn, agor e'r holl ffordd allan. Tynnu'r ysgwyddau yna at ei gilydd yn y cefen. Na fe rhif 8, a ni'n gwneud 4 bach ola, cadw'r bol yna yn dyn, 10, 2 bach olaf, 1 ar 10, a 12. Lyfli jybli. Nawr de, mlaen i'r coesau y tro yma. Y tro yma, ni'n gwneud squats. Falle bod rhai ohonoch chi wedi gwneud hwn o'r blaen falle. Ond fi moyn chi gadw'ch trad chi o dan yr ysgwyddau, meddyliwch yn cadw'r chest na nôl fel bod y bola yn gweithio. A chi'n mynd i blygu yn y gliniau a'r pengliniau, ac yna dod nôl i fyny. Gan gwthio'r pen ôl, gwthio'r glwts na yn ôl tuag at, wel, y drws yn fy stafell lliw i. Felly, 12 o rhan, 3, 2, 1. 1, lan, 2, lan y fe, a peidwch y poeni os nad ydych chi'n gallu mynd mor isel a beth o'n i'n dangos jyst nawr, gallwch chi fynd mor isel a chi'n teimlo i chi'n gallu. Na fe, a mae'n bwysig bod ni ddim yn mynd rhy gyflym, mae'n bwysig i cadw rheolaeth ar y symudiadau. Na fe, chi dal da fi, 10, 2 bach olaf, 1 ar 10, 1 bach arall am loc, 12, A na fi, mi eisiau fi eistedd lawr nawr. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno yn y sesiwn. Gobeithio gweld chi tro nesaf.